Вай нохчийн истори хилла доцуш долу. Иза тӀехӀоьттинарг вайна. Вайна юкъахь хилла хӀума дацара кхин цкъа хьадийцарехь. Цхьа по мелочи хилла вай хьуьлла, да, Да, даккхий хӀумаш хилла, да, оцу кепара хӀинца дерг дуй. Ну, это всё было по бытовой части. Бытовая часть — это у любого имеется. Тахана вайн гуш долу картина. Чуьрнаг санна, шен, ну, шен мнение дӀаалла, кхана Ӏуьйранна телевизор чу вахьа а вай, и на весь мир вахьа а вай, нахала воккху. Путинан борш вац аьлча, тӀера хеча йоккху. Шайн ден дакъа даа цо даъний, короче, Путин маца хилла борш. Коротко, хьан, андер вала, дешо къехка ас боху хӀун дара, иштта хилла дац боху. Например, хьан чуьра чу а вогӀий цхьаммо семья ю, ахьа эцу накъостан служить доху, короче. И муха хилла да? Иштта и да, и хилла дац боху ас цкъа за всю историю. И хӀумаш ца хилла вай, дуй, ма дийца. Хьан чуьра семья йина, хьан йиша, ваша, да, нана, зуда, бераш, шабаш, бай. Хьажа, хьо Дала дукха вахар, Дала дукха вахар, ас просто коротко цхьа хӀума олу. Не обязательно хьан чуьра йиша, ваша. Хьан къам ма дай хӀинца, суна сан къам ма, валлахи, да. Боху со уьш къинтӀе валла. И боху ду сайн смысл, и ю иза, ас подробно ца дийца. Нет, цундела просто оша подробно дӀаала деза вай, хӀунда аьлча хьо чохь иногда молодёжь яц. Дех ца дийца аьлла, аьллера аса. Да не, знаешь, лучше, короче, лучше длинно, да, ну, чтоб поняли люди, между прочим. ХӀинца вай юьйцучу теманаш, вот, предатели, война первая, выселение, война там вторая, цара лелийна долу хӀумаш, я думаю, всегда так считал, уьш дуьйцуш, дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, это надо говорить. Там некоторые цхьа комментариеш гина суна. Язйо, юха-юха дуьйцу и хӀумаш бохуш, да, иш и хӀумаш юха-юха дийца дезаш ду. Сен аьлча, хӀинца тӀекхуьуш долу чкъор царна хууш хӀума дац. ХӀинца, например, цхьа цӀе яьккхича, там, Адаев Ӏела, тӀаккха Умалт Дашаев аьлла цӀе яьккхича, царна уьш вообще абсолютно бойуш бац, къонахой бойуш. АллахӀ гӀазот къобалдойла церан, кхиболу къонахой. Амин. Предательш бийца беза, цара леладолуш долу хӀумаш дийца деза. Всё это надо повторять даже.